mwananje nkunda imbere y'ishengero washinzwe kuyobora niwemera icese amabanga y'ukurongora paruwase ya Nyange yitiriwe umumarayika mukuru Mikaheli. Urashaka kurangura ibanga ryawe nk'umufasha w'abepiskopi kubw'ubusaseredoti kugira ngo ukorere kandi urongore udatezura igihugu c'Imana uhagarikiwe na Mutima Mweranda. Egome ndabishaka. Urashaka kurangura mu bwitonzi no mu bupasoni ibanga ryawe ry'ukwigisha ijambo ry'Imana mu kumenyesha inkuru nziza no mu gusigurira bose ukwemera kwa Eklezia Gatolika. Ego ndabishaka. Urashaka guhimbazanya ukwemera amabanga ya Kristo cyane cyane inkuka y'Eukaristia n'isakramento ry'ikigongwe wisunze imigenzo ya Eklezia kugira ngo Imana ishemeswe kandi umuryango wa Kristo ushikire ubweranda. Ego ndabishaka. Urashaka kwifatanya nanje mu kwambaza ikigongwe c'Imana usabira igihugu cayo ushinzwe ukagira ubwira mu gusenga. Ego ndabishaka. Urashaka kwamana ntaryo wifatanya na Yesu Kristo umusaseredoti udasumbwa yihereje se wiwe kw'inkuka itagira gatosi ukaba wihereza Imana kumwe nawe kugira ngo abantu baronke urukiza. Egome ndabishaka. Uranyemereye kwama wifatanije nanje kumwe n'abazonsubirira mu bwubashi no mu bugamburutsi. Egome ndavyemeye. Imana yonyene niheraheze ico yatanguye muri wewe. Jewe Patiri Majambere Antoine Clovis nishimikije ukwemera udatezura nemeye kandi ukuri kose kuri mu ijambo ry'Imana iryanditswe mu bitabo vyeranda iryagiye rirahererekanwa mu buryo Eklezia yagiye irashikiriza uko kuri haba mu ngingo y'icese haba mu nyigisho isanzwe kandi ikwiye ku isi yose kugira ngo kwemegwe ko kwahishuwe n'Imana. Bisubiye ndakiriye shimitse ukuri kose ku Eklezia yigisha, ndakiriye kandi n'ukuri kuri mu ngingo imwe yose mu byo Eklezia ishikiriza mu buryo ntasubirwamwo mu nyigisho z'ivyerekeye ukwemera n'ivyerekeye imico. Bisubiye kandi neguriye Eklezia ugushaka kwanje n'ubwenge bwanje, ndakiriye inyigisho uko zishikirizwa n'umusubirizi wa Petero, izishikirizwa n'abepiskopi bari kumwe nawe mu gihe cyose bigisha naho boba badafise intumbero yo kuzishinga nk'ingingo ntabanduka. Amen. Naho mwepiskopi acamushikiriza ibimenyetso bimwe bimwe bijana n'ubwo bubasha n'ubukuru aronse bwo kuyobora paruwase. Akira izi funguruzo
zikubera ikimenyetso cy'ububasha n'ubutumwa uronse kuri iyi paruwase. Urugururira igihugu c'Imana ingoro yayo kugira ngo abayinjiramwo ibabere inzira y'ukuzokugururirwa amarembo y'ijuru.